Nimwija kutwara pooriisi, nimwija kubatangira n'aha aha geeti, how will you remove them kandi mukagaruka mukatunga ebihandiiko ebi baabaire baine ahabw'okuba nibo barikubibiika. Tweyanjurire kandi Mwebare turi munonga Mister Akoragye kandi Honarebo wangye nomanya tukaba turi omu karuru hamwe Ee munonga. Amaziina Ndyagaba Anthony, Chairperson LC1 wa Kiyanja Cell aha omuri Kamukuzi kandi omwe omu bebembezi ba FDC omuri Mbarara City nikwo ndikuza kugamba ntyo. Mbwenu reka ntandike na na ekigambo constitution. Uganda twine constitution kwonka obu twine constitution tukagyenda twafuna gavumenti eri omu bwebembezi eyaareebire ngu constitution teine makuru, erikwemerera ekahindura constitution nk'oku erikwenda, erikwemerera mbwenu hati omuntu owaayemerera constitution y'eihanga akanga kugiheereza respect, akanga kugiikiririzamu, nooteekateeka ngu naabaasa kwikiririza omu constitution ya a political party? Naabaasa kwikiririza omu constitution ya ya ka association ku baakora aha kyaro? Mbwenu naanye kubanza kuhiga abanya Uganda aha kintu kya constitution. Eki gavumenti ya Uganda eriyo neetworeka, eriyo nootworeka ngu itwe obu twakwekwata abantu munaana tukaza aha kyaro tukakora ka constitution kaitu, yo nka gavumenti ya Uganda neeza kukakora eki erikwenda ahabw'okuba haine oku etakubaramu constitution z'abantu amagyezi. Nk'eyaitu eya Uganda oku baagikozire, eyaabo eya NRM tinkumanya oku barikugitwaza, Kwonka eyaitu nk'eya FDC twine constitution ei tutwire nitutamburiraho. Nikyokureebera kanu Dokita Kiiza Besigye natandika kwesimba na hati. Eshaaha ya hati tokaagira ngu niwe party president. Hakazaho ondiijo and the party is moving forward. Na n'ogu ariho ku araaremwe nihaza kuzaho ondiijo. Mbwenu kangarukeho kakye enyima. Ku haabaire emihondano omu FDC, haazaho obukiiko obwayenzire kwenda kureetaho embeera ngu bagarure ba members omu nteeko. Kwonka haine abantu abaayefwiremu baanakyemarira ahabw'okuba baabaire bari omu ofiisi ezo nka Nandala Mafadi, nka Poa Amuriat, banda kwefuuramu ekihango munonga omu party kwenda kubaramu abantu abandi ngu tibaine magyezi kandi abantu ab'okubateekaho ni ba delegates. Omu Uganda haihi buri disiturikiti twinemu ba delegates. Omu Uganda yoona tihaine ahu FDC etaine delegate. Okashanga eine chairperson wa FDC aha rurengo rwa disiturikiti, okashanga chairperson aha rurengo rwa disiturikiti aine akakiiko k'abantu mwenda. This is what egi niyo FDC ei ndiyo ningambaho. Meaning eine abantu all over. Powers nizikuheebwa ba delegates kandi powers nizikwihwaho ba delegates. Ekyo nikyo naaba niinyenda ngu tubanze tukyengane. Ekya kandi, omu constitution yaitu, omu constitution yaitu ya FDC, actually reka reka mbe ndi aha ya FDC ahabw'okuba nimbaasa kugira ngu omushaija ogu naahagira FDC munonga nikyo arikugambira aha FDC. Reka ngambe aha political party endiijo nka NRM, nka NUP, there are other political parties, nazo ziine what they call a constitution. Haza constitution ezi tizikwahukana kihango munonga kiri aho. Noshanga nka constitution ya NRM, powers ezi bakuhereza chairman niziba ziriho nibazihandiika omu constitution. Powers ezi bakuhereza president nibazihandiika omu constitution. Ezi bakuhereza nanka secretary general nazo niziba zirimu. Kwonka do you know why noshanga political parties chairman wa party obwire obwingi naaba ari president? Nomanya ahabw'enki nibakikora batyo? Ahabw'okuba chairman naaba ari omuntu w'amaani. Hati oriya naareeba n'obu akuba ari president, hati nka His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ni president w'eihanga, hati ayemerera akwate powers za nrm aze nk'iwe akora gye ngu niiwe chairman wa nrm, waayenda noomukora eki orikwenda ahabw'okuba powers ezi chairman barikumuheereza, he is the only person arikubaasa kweta delegates conference, arikubaasa kweta kanso. So hati omuntu ogwo iwe how will you control that person yaamara kukurugamu? Ahabw'okuba naaba aine powers zoona. Kandi tihaine iteeka ahu riri nangwa omu constitution ery'okugira ngu chairman ku araayange kweta meeting nanga delegates conference ngu iwe ahabw'okuba ori president, party president ngu ogyete. It is invalid. Neeba etahikire. So abantu twangire kwetegyereza ekintu ekyo ngu kandi tukiteeke nkahi? Omu nkora. Mbwenu oriyo nombuuza ngu oku byagyenzire ngu Special Delegates Conference ekaba etari ki? Ekaba etari mu buryo burungi. Naanye ndakukugambira ngu eri omu buryo burungi 100% nk'oku ndiyo ninza kukikushoboorora ahabw'enki eri omu buryo burungi. Ekigambo Special Delegates Conference it is different from a delegates conference. It is different from a council meeting. Naba niinyenda ngu tubanze twahura ebintu ebi. Special Delegates Conference neeyetwa bwanyima ya petitions from the delegates baamara kureeba oku muriyo nimutambuza ekibiina kutari ku nikwo kuri. Niho bakuhikira bakapetishoninga chairperson ngu abeetere meeting egyo, special delegates meeting. Kandi okugyeta nibaba nibagyeta ngu babaase kureetaho harmony, babaase kureetaho reconciliation omu kibiina. That is the only reason ei bakugyetera, eki bakugyetera. Kwonka tukaija twafunamu obuzibu, niinyija kuguma ninkwata oku ninkwata oku kugira ngu ngume ninshoboorora aha nshonga zoona ezi wangambiraho. Tukaija twafunamu obuzibu omu FDC nka FDC, FDC oku etwire neetambuza ebintu byayo, we believe omusingye ogu turiho ogw'amaani munonga n'ogwa transparency and accountability. Akora gye kangarukemu ekigambo eki. FDC egyo okutambura nk'oku ebaire neetambura kuruga enyima oku mutwire nimugireeba, tubaire twemereire aha musingye gwa transparency and accountability. Hoona turi hamwe? Haza there are some people you give that accountability. Naatakwenda kubizamu ngu nooza kugambira Uganda yoona how the accountability was, but as long as you be in that meeting n'abantu bakye oba ni munaana oba ni ikumi, you say I received 100 millions, I used 80 millions, there is 20 millions here. That is what we call accountability. Akora gye ekintu kyona ekitarimu accountability, it will never be straight. So mbwenu time ku yaahikire ey'okubuuza, tukaba tutaine sente nka party, tukaba twine kare ezirikwingana ziti, zitakubaasa kuyamba. Kwonka nitureeba ebintu bikakorwa, amamotoka gaagurwa, tihaine ekitaraguzirwe ekyakozirwe. Sente zikaruga nkahi twaba nitwenda kumanya? The answer, the reply from Nandala Mafabiri Secretary General akagarukamu abu abaire nibamubuuza yaabagira ngu what is your interest because I'm the General Secretary, I received the money, I used the money. Baamugira yes but we need accountability. Egyo meeting yafailinga bakaza in more than 20 meetings that is why you people saw it in news ahabw'okuba kikaba kyayangire. Turi hamwe hoona? Kandi already baafunire some evidence ngu sente ezo haine abaazisindikire kuruga omu gavumenti ya nrm na na ba broker abu baakoreise some of the brokers noomanya waaba omu nrm obu sente zirikuba nizirigayo obwire obwingi niho hariho nka money between them nawe maani naafuna akasente so nabo baamunyagiramu nooreeba ku orikwenda kurya kihango munonga obumwe noofeerwamu n'ebindi ebyakubaire nibiija so nabo ku baamunyagira ati mbwenu baanyagire Hati abantu aba ahabw'enki mbwenu nabo bagamba amazima sente zikaruga nkahi? Kaniti kaniye naziresire. Obu mpurire ngu agiire omu nup yesterday but one Kato ba broka. Mwe aba bro mbwe bari munonga mbwenu ba broka abo nibo naningamu so ba broka bashohoza information ahabw'okuba bo bonka timurabashashwire imwe mwayitwaramu banakyemarira mwanda ngu mutware ekintu nk'oku murikukyenda mbwenu enshonga ya accountability yareeta ki? Obuzibu in the party. So niho baabaire mbabeetera these meetings nizibaho kwonka Nandara kugira ngu we akaba aine man power nikwo ndaagambe and with these things man power tihaine ahu erikukora ahabw'okuba n'abantu oshemereire kuba oine abantu not man power nikwo ndikuteekateeka. Ekibiina nk'ekyo you are supposed to have people followers who are following FDC not the security or police. Turi hamwe hoona? Mbwenu ebyabaho byayetoorora bityo nk'oku byayetooriire. mpaka ahi information yashohoreire. Oku mwabaire nimugireeba naimwe. Turi hamwe? Haija handa kubaho reconciliation. Noreeba doctor ogwe abantu baingi nibamugambaho kubi kwonka n'omuntu arikubirivingira in reconciliation. Oku ari yashobize ogu mubanze musitame mureebe nimubaasa kukihanduringa muta ekintu eki nikibaasa kuba kita kwonka ekintu ekyakozire ki ekyayangire. So ku kyayangire bakitsya aha point y'okukiteeka omu bantu bakama ba FDC. Mukama wa FDC tinandara mafabi nk'okuba ninkira muhurira mugamba. Bakama ba FDC niitwe akora gye. Itwe abaagiire omu FDC tukagizamu tukagikunda tukagikorera buri kimwe tukaba ba delegates. Nikyo nikyokureebera nitwe bakama ba FDC. Ekikumanyisa itwe bakama ba FDC twasitama tukagira ngu titukwenda tuteeka kukora eki turikwenda. Ahabw'okuba noteeka kwikirizangana naitwe ahabw'okuba party n'eyooha? N'eyaayo. N'eyaitu. Kwonka ebyo byona bikiri aho, hati mbwenu naakora gye nk'oku ndiyo ningamba, nk'oku orikundeeba ngu nimpagira FDC. Really nooreeba ngu nyine amagyezi makye. ngu nandaara mafaabi ahabw'okuba niwe aine amagyezi maingi munonga kugira ngu nisekuru Taregyemu ngu ayemerere mbe ndi aho ndeebe naateeza ekishushani na His Excellency baine MOU baaheza kukora nanka yaabo consent yaabo ngu naanye naaza kukurata mafaabi. This is what I want to say as a person. Nyowe ku niinyenda kujoininga nrm, I have a right I should go. I shouldn't take people where they don't want to go. Kne ninkunda NRM nyowe nanda kuza omu NRM. Reka ngyende nze nkahi? Omu NRM. Tihaine arikunzibira. Nanda ninza omu NUP, nanda ningyenda ninguma nka independent. Kwonka it doesn't mean ngu nyowe ku ndaabe ninza kugyenda nka chairperson, let's, let me give example, ka, ka, kanze kugyenda nka chairperson wa Kamukuzi division, Ngu nyowe ndige aha nsitame ngire nti Kamukuzi division yoona aba FDC boona nyowe reka mbakorere endagaano ngu niho ndi leader waabo ngu ngyende nabo. That is very wrong. Naaba niinyenda ngu tutandike kandi eki ekintu we eki waaza kukikora n'ekibiina waareeba ngu kyahwireho kitaine ba delegates barikumara okashanga omu Uganda yoona kitarikumanywa. What like what happened to DP? Actually nyimwazo haine akantu ku ndeebire akora gye naareeba abantu ba DP bariyo nibarira. Ngu eh ngu kwonka abashaho ba FDC aba baine amagyezi. Ngu itwe omushaho naitwe obu atuguza tukaba nitubaasa kwekunganya nka ba delegates tumuteere ahansi tumurire n'ahu yaabaire aragyenda nakyo. So nabo hati bareebiire aha kyaitu eki baabaire bataku expectinga. Hati ka ngaruke ahabwa ahabw'enki special delegates conference ebaire eri omu buryo obuhikire. In our constitution, ngigye aha kora gye. Ninteekateeka ngu egyo ei nyine, waaza omu bookshop niyo oraafunemu, hoona ahu oraaze na gavumenti ya Uganda omu courts zaayo niyo ekozire ki? Niyo eine. Aha chapter 7 ahari party offices, nitutandika na na party chairperson. That is our first eri aha chapter 7 in our constitution. Neegamba ki? Neegira eti, There shall be a chairperson and four vice chairpersons of the party. Ku bakuronda chairperson bagaruka baronda abandi baahi? Bana in terms of regions. In terms of regions. Okay. Ninteekateeka timwaba na NRM nikwo erikukora nanga ki kwonka nyowe ndiyo ninshoma eh, nanka eya FDC. Then the chairperson shall now these are the ebi aine kuba na- natukora nka chairperson twamara kumuronda. Convene and chair the dele the National Delegates Conference and the National Council. Meaning omuntu arikucharinga Ah, council tiwarikweta meeting tiwarikugira- ah, niwe arikuba jesiri. we omurimo gwe Ah, ah, nogw'okushutama ah, ah, omu ntebe still niwe arikuba jesiri banza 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 ohurire eki ndiyo ningamba niwe arikuba jesiri yaaba atagyesire neeba eri invalid Okay. reka mbe ngumizemu number two oversee oversee discipline and overall ethical standards in the party. Turi hamwe? Niwe arikubaasa kwija kureetaho harmony omu kibiina eki nanga akagiihaho ahabw'okuba omwogo gwe ngumuheebwe. Then ensure harmony with the party. Turi hamwe? Hati ogwo gumuremire. Kandi hati gumuremire ki kandi agukozire yaaherize. Receive periodical reports, nayenda ohurire statement egi. Receive We na receivinga periodical reports from the presidency that is Amuriat. Hati Amuriat hati yatandika kwanjurira ori, yatandika kumuretera report nakora eki n'eki n'eki. Turi hamwe? And government performance when in power. Turi hamwe? That is when the government is in power. The chairman of the party is the one who is supposed to report, to report to get reports from these. other people who are down the president, the general secretary. Then another thing, mobilize turi hamwe support for the party interna internally and internationally. He's the one to mobilize in case of anything to mo national wise and international wise. Then he or she must be able to rise over above differences within members of the party. Hagira akavuyo akabamu omu party, Nk'akarumu. niwe nk'akarumu, niwe aine kumakinga sure ngu yakora ki? Yakiihamu. He must be a distinguished personality in both party and society. Turi hamwe? Haine ebintu, ekyo no natakora kuza hare muno. Haine ebintu, haine omwoga ogu baamuhaire. Ku baaherize kumuheereza omwoga gweye, baakurasaho post endiijo eya president. Ku baabaire nibamanya ngu president Amuriat nanga Nandala Mafabi nibabaasa kutukorera ebi barikwenda kukora bo bariyo nibakora, bakaba nibabaheereza that authority ngu babe nibo baakora ekyo. Hariho ekindi eki barikugira ngu we the chairman naabaasa kweta ei barikweta special delegates conference when he receives petitions from the delegates. Ku oine constitution Eki naabirekyera ahabw'okuba tinkashoma byona birimu kwonka eki ningamba nimbaasa kugikora ekyo nooza kushomamu birimu kandi eki oraabe otashangire nooza kugambira abantu oti chairman yaanatubiire. So ebi ninkugambira byona nikwo bikozire ki? Nikwo birimu. So chairman niwe arikweta council meeting, niwe arikweta niwe arikweta delegates conference in case, niwe arikweta eki barikweta special delegates conference ekirikumanyisa power zoona zimuheereza ki? So hati niinyenda kukuheereza enshonga ahabw'enki omu kooti baakozire nk'oku baakozire, bakitwiremu nk'oku baakitwiremu. Nandara Mafabi being a desperate person and, and poor Amuriat, they went and saw friends of theirs baabagira ngu you go and file muhababire party ngu teine kuteekaho eki barikweta Special Delegates Conference. Turi hamwe? Ku baahikire omu kooti baagira ngu where is the constitution of FDC? Baagishomamu. Baareeba oyetsire Special Delegates Conference niwe aine kugyeta. Hati baagira ngu nimumanya obu nibo baine kugyeta timukamuhababira. Ku barahika aha Mwamara kumuhababira mukamweta aha wasu abirigwe omu kooti. Kooti yenyine judge nakuba ataine eki arakore naza kubagira ati the delegates conference should go on the special delegates conference. So hati akagodyo ku murakorese imwe mugyende muhababire party president na naki na na secretary general ku baraza omu kooti eh, bo babe nibo babuuza about that kwonka muti involvinga mu party ki chairman because the party chairman has a right to conduct this special delegates conference so nikyokureebera kwonka ku twabihuriire nomanya ku bakubihurira iwe noyetwaramu nk'omusiru ngu nibo bagyezi mbwenu baahababire ngu special delegates tekuza kubaho itwe ka tutereeze defense yitu twe erikutwikiriza kukora nanka this tuze omu kooti ku twahikire omu kooti nomanya ekyabairemu these are things they don't tell you because this is a mafia government niinyenda nkugambire ntyo Mister Akoragye these are things they don't say on air nanga bo babigambe Noogira ota gavumenti ya NRM okagyeta mafia Ekirikugyetera ma- tutakareebire neerwana Nibo, they are the Gavumenti people. eyanyu eya FDC Abapoliisi nabo, neerwana abapoliisi buri nabo, police is now partisan. Poliisi nehagira ki? Nehagira NRM. According to what we see, bakemerera twahandiika ebaraha in writing, twagibatwarira aha kitebe kyabo kya police, twagira ngu nitubashaba security aha meeting ei tukuza kugira. The letter they wrote back okagireeba akora gye aha media ekazaho, bakugira ngu tibakuza kwikiriza kutuhereza ki? Security. Nikyo bayangire, naitwe twagira ngu twaza kweha security. Bayanga kutukuuma, mbwenu bayangire kutukuuma reka tukore ki? Reka twekuume. Turi hamwe? Ekyakandi, bakuhaba babaye bahaba bakaba nibagira ngu nihaza kubamu akavuyo omu FDC omu omu that de special delegates conference. Owabaire nahaba ngu nihaza kubamu akavuyo, ekikumanyisa namanya ababaire nibaza kureeta akavuyo. Tikwe? Kasita bakwasa polisi. Omurimo gwa polisi nereeba in its wisdom kugira ngu ngu omuntu ogu is, is about to commit an offense Then eije kukwata. eije kukwata. Kankwereke mistakes za polisi ezeizire nekora omu bwire obu. Kandi ezi muguma mugurutsya amaisho ahabw'okuba muri aba NRM nimugyagira. Ku yaamazire kuhandiika ebaruha egyo ei yaatuhandiikiire, ekatamu akawaayiro k'okugira ngu itwe tugyende omu kooti turi hamwe tusiikinge kooti ki? Order. Aa help, Okay, etuyambe. okay. Ku baamazire kugihandiika twagaruka twakwata omuhanda twaza aha pooriisi. Pooriisi muriyo mutugira ngu tuze omu kooti nanga bariya nibo baine kuza omu kooti. Baashanga bo bonka bakakora enshobi, baagambira bariya eh nomanya ngu tukakora enshobi eki twakozire omu mahurire. Kwonka ebi tibakubibagambira, imwe mwirooko muze omu kooti. So for us we never went to court. Aba benyine abaabemba aba benyine abu baagize ngu tube nitwaza omu kooti kandi baayenda nabo bagiire omu kooti. Nimwabazyo ekipapura eki kugira ngu ngu orukiiko rwanyu kooti beine ruziba kibe kitahikire. Kibe kitahikire Gabe because gatari mazima. gabe gatari mazima ahabw'okuba Kandi ekirikugira ngu ti pooriisi. mazima na na pooriisi yegyerizeho kwenda kuturemesa kugira ngu yo neekora ekyayo eriyo nesapotinga omwana waayo Nandara Mafabi ahabw'okuba ariyo naagyenda nk'oku orikureeba Mao yaagyenzire kwonka ninteekateeka ngu naaza kuhendera gyenzi we nk'atakuza kugyenda na party. Nandara Mafabi will not go with me to nrm. I will either take myself to nrm. NRM mukamwagiheereza red card, mukamwagiheereza white card ahabw'okuba mwaza kugiheereza abantu bakurenga ahabw'okuba nibagira ngu abantu abu mubaire mwine omu delegates conference they were not delegates mugyenze mwakwata emyayi mwagiiha omu Kampala omwo mwagitwara omu rukiiko. Webare munonga. Hati omuntu arikureeta omuyaayi areetsire omuyaayi n'atarareeta omuyaayi n'ariyo naakoresa omuyaayi naaza kureebeka. Akora gye niinyenda nkubuuze, you have been in this eky'akaruru, you are a politician. Tinkumanya oba hati okimuri nanga okamurugamu hati noyenda kugume aha Niyo TV. nimpurikiriza. Okay webare munonga. Mpurikiriza tinkayetegyereza. Nimuteera akaruuru omu k'okubanza aka MP. When do you sit in office? Nk'okwakataano. Eh? Nk'okwakataano. Why do you sit in ahabw'eki nooza omu office okwakataano? Why what is this oh, this time period ei bakurekaho ya format n'eri yaki? Omu bantu betege beteguure baruge omu omu fatigue ba- This same Nandara Mafabi ou oriyo nongambira na Napoa abu oriyo nogira ngu ndiyo nimbasa obundi ningambaho kubi kwonka bintakugambaho kubi bakateeza abantu akaruuru nka hati nyenkyakare babarahiza babata omu office the third day. Hati niinyenda niinyenda tubanze tureebere aho. Is this normal? Mbwenu imwe n'ekimuhingwize aba ababatiiremu they are not eligible. No, no, they are not, they are not legal to us. So they are not legal to us. They are not legal, actually they are not. Mbwenu aka akaruuru Hati- kabe Akaruuru kaabo nikyokureebera ekintu eki tushohwize aha kigambo ky'akaruuru ako. Akaruuru koona akaatiirwe tikarikumanywa party, tibarikubamanya nka ba delegates. Kwihaho bataireho akakiiko ka aku aku beetsire Independent Electoral Commission Body ei baronzire bakagira ngu egyende etegeke, turi hamwe? Akaruuru akari free and fair katarimu selection. Kategyekyera hika na ofiisi harimu abandi. Banza ohurire, manya ofiisi obu okugira ngu harimu abandi nibateeka kwija kukategyeka. Mbuuza ngu ahabw'enki? Ahabw'okuba Special Delegates Conference ehaire obushoboorozi abeebuhaire ngu bagyende beemereze that conference y'ebiro mukaaga ey'okurondesa akaruuru ahabw'okuba akaruuru ako meaning they will even write to the Electoral Commission meaning abu baraarondese abantu abo abu baraaronde nibo barikubamanya ahu baraabateeke kwonka ekyo nikyo kihingwire as we speak turi hamwe Abo abu bataire omu office they will just be there for 6 months they will be acting actually tihaine abaronzire Baku actingira nkahi? Nindeeba nimukoresa orurimi rw'okugira ngu babaronzire no they will be acting Ahi They, barabe will, they will be ba-actingira, acting from nooza where? From, kuhareeba. from Katonga? or From, from now twaza kweyongyerayo kuza kumara weeks nk'ibiri nooza kureba ahi barabe nibakiikira. Iteeka ku rigenda nibaikiriza ahi barabe nibakiikira niho baraakiikire. Ku barebe batakukiikiraho nabwo nituza kukireeba omu mahurire. But what I want to tell you akora gye, business y'okugira ngu iwe ori omu gavumenti nooyenda ngu omareho political parties haza otandike kukora kuzikoresa kubi. Now I'm talking about this NRM government. Otandike kuzikoresa kubi, otandike n'okukora ebintu eby'okugira ngu abantu abari aheeru oriyo noobegyesa kyazi nrm. Iwe chairperson wa nrm oine constitution yaawe. Noomanya ngu no one can stop you from, from calling a delegates conference or any conference. Efumu ya- Okwo kasi, borekye banza ohurire, okwo kasiza kuba mbatu- mbabeetamu. No one can stop them, not even police, not even military. But here they are in our constitution. Bo nibenda ngu batwereke because we are nothing, because we are just a, an opposition political Efumu party. negira ya Banza ekigambo ohurire, ky'abanyankore aho nikigira akoreke kamemare. ngu wasigisa- ngu wasigisibwa akatare watonganisa Ah, omuhanda. no, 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 no. NRM neizira hika nimwe mwerwanire mwenka. Eh, tutashi. Polisi neyo. We've always been here takuba ekya kandi in as akantu na ntakagambira akora gye nomba time Kagambe. nebaasa kunkwata obundi Kagambe, ogira kagambe. kandi time yakukwata nahurira wagira oti meeting ebere yokuza nanka Eh, na- Busabara Busabara. kandi meeting yaba nkahi Eh, yaba Katonga. Katonga hati this is not the first meeting FDC we've had as FDC nyingi ezitwire niziza kubaho Batuura nibazibira, amahe gatuura nigazibira, poriisi zituura nizizibira kwonka zituura nizikora ki? Meetings zituura nizibaho. So eki ndikwenda kugambira aba abariyo nibatureeba na n'abariyo nibabahuzya ngu meeting ngu ahu ebaire neeza kuba tiheebaire meaning tehikire, naaba niinyenda kukugambira ngu we have a clause, turi hamwe hoona, y'okwemerera tukagazetinga venue and we continue tukateesa. Tukareeta ebiteeso byaitu tukateesa. So mbwenu hati Busaabara nk'oku oreebireho pooriisi y'abantu rukumi, haine n'ahandi ahu twine twabuukingire naho hariho pooriisi y'abantu nka bangahi? Mbwenu ahu bataire aba pooriisi bakye, tukureeba nitubaasa kufuna access, naitwe niho tugizire ngu mbwenu reka tube niho twaza, we gazette the venue, turi hamwe hoona, then tukiike. Tupasinge resolution zaitu. So ogwo oriyo nagamba then ekyakandi haine ou mbaire nimpurira mbaire ndi aha radio nagira nahurira nagira ati kandi ati there was no roll call how do we know the people that were there roll call was done and people signed for themselves if you were a delegate from Mbarara for example like Mushambo Michael you had to sign for yourself twe ngu wahikaho so there is no one they signed for bakusa ekikumanyisa if they sign for you you have a right bariya batwara Mbwenu ebintu biriya nkambarira mwine ba delegates bangahi? Ine mbarira aha twine batano mbarira district harugireyo mwenda we are many kwonka nabwe ekikureeta ekyo nokugira ngu itwe twetakaronzire because twine kuba twine ba delegates abokuruga omu south twine ba delegates abokuruga omu north twine ba delegates abokuruga omu nanka city twine naba mbarira district kwonka tutwire bakye benyine abu baine omu we na Manandara Mafabi abu aine omu records eh nibo tumutwariire kandi nibo besayiningiire so hati enshonga yaabo eki naaba ninkugambira niinyenda kugaruka kukugambiraho akantu aka naaba ninza kukora meeting ei oine court order kandi court order ey'okumanya ngu ehikire hmm? Yo ahabw'enki otakundeka nkaza omu meeting abantu kabaire bataine mbundu kabaire bataine ebiti ngu nibarwana bakakora meeting yaabo then you challenge it. Iwe noogira ahabw'enki babaire nibagizibira ahabw'enki bakwatsire ba delegates? Bataire ba delegates abaingi baabakwata actually more than 100 kwonka ababaire baatahiremu we had the number erikubaasa kuhitsya quorum. So Hariho hariho enshonga ey'okugira ngu ngu imwe Abanyankore nomanya ebiro ebi haizire nihabaho talk ya ya tribal ya tribalism kandi erimu munonga. eiteeka rya gavumenti tirikwikiriza na munonga party ya NRM of course niyo eri omu butegyeki ekareeta eiteeka eryo kandi ni rirungi ngu abantu barekye kushoshora omu mahanga ngu aba kubeeta Abanyankore, aba kubeeta Abaganda, aba kubeeta Abahima, aba bakabeeta Abairu, aba bakabeeta Abacholi nangwa abantu bakaba bagyenda to the extent babeeta Abakooko which is not right. Egyo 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 gavumenti ekakiihaho kandi paramenti yaakihinguza. Mbwenu ngu imwe mwineyo enshonga egyo. Webare Eh, ngu webare ngu munonga. nimugira ngu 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 abashemereire kutegyeka n'Abanyankore. Webare munonga. Webare munonga kandi omuntu akikugambiire ninteekateeka ngu akigambire ahabw'okuba ebi yaabaire naagamba yaabaire atakubyetegyereza. That is now FDC ei ndiho nyowe. Nyowe nka FDC ei ndikumanya Tukatandika twine abeebembezi abu twabaire twine ababaire barimu Kano Dokita Kiiza Besigye tukwehoona kandi ababaire nibaruga omu Western Uganda. But as we speak twine abeebembezi Nandala Mafabi niwe General Secretary naruga nkahi? Manya omu kumuhiigira. Banza kasha tikumuhiiga bariya ku baagiireho bakarugaho we nawe tarugaho akazaho abandi? Takwenda kuzaho owa Fort Portal, takwenda kuzaho owa Gulu, niwe arikuza kugumaho Nandala Mafabi akakikwata mpaka shi Besigye yabaasa kurugaho hashi iwe ahabw'enki noyenda ngu oremereho oguze abantu ogume nabo hati mbwenu eki eki bariyo nibareetamu nanyenda kukwijutsyaho akantu kakye ahari Nandala Mafabi. Nandala Mafabi obu ayesimba na Muntu, Muntu akamusinga. Do you know what Nandala Mafabi did? Noomanya ngu akarugaho omu FDC yaakora eki barikweta Farmers Party. You remember Farmers Party? I remember Farmers Party. Ku yaagyenzire. Abantu baagira ngu itwe titukuza kuruga mu FDC. Turi hamwe? Iwe noogaruka okore ki? Ogaruke. Omushaija yaagaruka, twamwakiira. Tituramwangire ngu akaba yaagyenzire oba yaakora party kandi akudisorganizinga ekibiina. Ebyo turabigiiremu. FDC is not that. We believe in reconciliation munonga. So nandaara Mafabi ebi ebyatandikire kugamba naza nka aha TV agamba nyowe nyine abantu baingi, nyine abahagizi baingi abakubaasa kumpagira kukira aba Besigye. That is attacking someone who is not even in power, who is not even willing to stand but you're willing to stand. Tukabona? Hati okore we takwenda kwesimba. Akakirigamu eky'okwesimba, akesimba obwire bweye bwakora ki? Bwahwayo naiwe ori omu kintu oriyo nooza kwesimba. Kandi hati naiwe omwe oriyo nooprovokinga oriya oriyo naaza ku owarugireho waakurekiire oriyo nooza kwesimba. Mbwenu ku ogire ngu nitugyenda nitujuma abantu boona abu twarabire omu ngaro, noogira ngu kuri turi nkahi? Kuri otaine n'ah'okunywa amaizi. Mbwenu nyowe ninteekateeka ngu bariyo nibakoresa orurimi orwe ngu nitubarahaaza kwonka haine eki barikwebwa. Omuntu yaababuuza, hati nyowe akora gye obu akaruuru ka akakutwarigiremu bakanteera tear gas aha Agipo nketoorora Western Uganda egi nyine Amuriat ndikukoresa na sente zangye showing him love. Kuri naabaire ntarikumwenda ngu niinyenda Omunyankore, nkaba ntakuza kwetorora Western Uganda mwine ndiyo nimurondera akaruuru. Omuntu agambire ekigambo ekyo bariyo nibagamba ebigambo byabo ahabw'okuba tu nrm neyenda neyenda yo ekwate abantu efune MOU zaabo ekwate abantu ebagaite omu bakoragane na nrm. Not everyone wants to work with nrm, atakwenda kukwatagana nawe reka kumuteera kukwatagana naiwe. Iwe omu mafaabi kandi noyenda kukwatagana naiwe mutware amafaabi abandi abatarikwenda barireere. Reka kugyenda omu bugabe bwabo, reka kugyenda omu constitution yaabo okenda ngu ogitabangure, okenda ngu ogikwatemu ahabw'okuba already eya Uganda okagyoreka ngu teine ki. Kandi ekya kane nanagambire, reka twegyese abantu abari okwe. Actually this government of Uganda starting from police, courts za Uganda nizo zakubaire nizigira ngu no, someone's constitution shouldn't be dealt with like that. Bakugizaaniramu. Hati mbwenu ahi baayemerera bakakwata constitution ya FDC ya political party omu Uganda bakagikora batyo, mbwenu hati iwe oriyo nookora ka association okwo aha kyaro noogira ngu nibiza kukugyendera bita? Iwe noogira ngu nooza kukatwara omu kooti bakareebe? Nanga nibaza kuba nibakareeba nk'akataine mugasho. Mbwenu naanye ngu twegyese abanya Uganda. Iwe nrm constitution ei oine kora ngu bagi respectinge kandi ekore nk'oku eri. Iwe eya political parties abandi abu ngu Abantu ekore nk'oku eri. eki tukureeba nitureeba ngu kano Dokita Kiiza Besigye haine obu abaire ari omu Rukungiri ebiro ebihingwire hakagira abantu abaizire bakateeka amaju omu maisho nangwa na n'aha omu rurembo Mbarara nkabahuriraho bakagira ngu sebo twaba nitukushaba ngu ogarukye oyesimbe. Abantu nibateekateeka ngu ariyo ngu akavuyo akatwire aine omu FDC hati nayenda kuteganisa Honourable Kyagulanyi ngu agarukye ahabw'okuba ngu nakorera Museveni. Nibwo atwire natemera paasi Museveni. Webare munonga. Ningira Nobaasa kuba oine ebi otahuriire enyimwazyo ahabw'okuba ku tuherize kurizorushoninga ebi tukozire twaheza, twafunaho okugamba kwa kanu. Ebigambo ebi abaire naagamba mpuriire atakugira ngu ninza kuteganisa Nup nanga ninza kuteganisa oha. Ku ekigambo eki agambire agizire ngu he is willing to work with any opposition party change erikubaasa kureetaho change. Turi hamwe? omu bantu is willing to work with with others. Aho timpuriremu arikugira ati tindakoragane n'ogu n'ogu kwonka ebyo n'ebigambo by'abantu ebi turikuba nituhindura. Kandi ekya kandi eki wangambira eky'okugira ngu abantu bakateeka amaju ngu nibenda ngu ayesimbe, nyowe nk'omwe omu beebembezi ba FDC ekyo tindikukora ki? Torikukyagira? Tindikukimanya. Eky'okukyagira ngu banza kiryo. Kwonka ku ogire ngu ninkimanya, nkankugize ngu ninkimanya kandi nituza kumuhagira. Noomanya nyowe ningamba A neeba eri A. Kwonka ekyo tindikukimanya, eky'okugira ngu naaza kwesimba, ekyo tindikukimanya. Omushaho akeesimba, n'okwesimba kwa Amuriat baamugira ngu ayesimbe yaayanga, mbwenu bareke kumugaita omu mparana zaabo ezi bariyo nibakuriyetinga, beemarire emparana zaabo ezi barimu emparana bakore ki? Bazimareho nk'abantu. Ahabw'okwikirizangana kwabo. Ekya kandi, eki naaba niinyenda kukugambira, Mister Koragye, Nooreeba obwebembezi obu, ku mukufuna omwebembezi mwamuteekayo, owaaba ariyo naaronda ebyeye, nawe naabahenda. Hoona turi hamwe? Itwe nka party nitumanya ngu Nandara Mafabi aha byabaireho n'akasente ku baamuhaire, bakamuraganisa akarimo k'obwa gavana bwa Bank of Uganda. Mbwenu hati n'obu orikureeba turi aha, Bariyo nibatureetera poriisi nibatuteera na Nandara Karumuna Muriyo akeenda. nimurwana na gavana. Turiyo niturwana na gavana wa Uganda eshaaha ya hati. Nokireeba? Mbwenu haine ebintu ebi orikuba nohurira. Na niinyenda. Ekyakandi, ekyakandi Nandara Mafabi kare namanya ngu tukwe hati nk'oku nagamba. Kare namanya ngu tukwe nk'oku nagamba ngu obundi twamuraganiise karimo kandi takukoragana na gavumenti. Ahabw'enki atakwikiriza akagira ati beitu ka n'abantu, ka nibo bampiire obwa Secretary General. Ku nibenda kumpa obwa president baba nibo bampa, ahabw'enki ariyo nanda kuhamba kifuba by force? Eki niyo ningamba. Meaning ebintu ebi ariyo nakora kwonka by force ei ariyo nakora ariyo nagikora kubi ahabw'okuba taine mandate y'okumukoresa ebintu ebi ashemereire kuba nakora. Ekyakandi ekya Amuriat nanyenda kukyoreka, Amuriat agizire ngu ngu respect ei abaire nahereza Kano Besigye ngu takubaasa kugaruka kugimuhereza namureeba nk'omuntu ataine magyezi. Ahikire agamba ebi. Who knew Amuriat? Hati nka Amuriat ogwe nagamba ebiki? N'obu abaire namumanya apart from being an MP w'aka district keye. Nawe nayemerera najuma Kano Kiiza Besigye. Amuriat shi sense ezo naba yaziiha nkahi? Ez'okugira ngu ajume Besigye. Naba nikyo orikureeba nakugira nti ebiniga byaitu nibitukoresa ki? Nibitukoresa enshobi. Amuriat okumu imwe Amuriat ou murikumanya ou naabareeteire kare owaabaire atajwaire enkaito kambe nikwo naagamba ou naabareeteire omu Western Uganda muri omumurondere akaruuru atajwaire enkaito Amuriat ogu murikumanya nooha mugurize atari nyowe atari delegate atari abantu aba abu twamureeteire ka naitwe tumugurize tumutunzire n'ou waabaire naamumanya mbwenu hati twamuhaire chance twamuhaire obugabe twamwe twamutaire ahaiguru hati nawe atandike kujuma abantu Ta- ta- tahereirwe obwotere Hashi we tajuma nyowe Hati nanyenda kubuuza, tajuma nyowe nangu? Ahabw'okuba nyowe nimbaasa kuba class nkesimba aha bwa MP aha nawe atwire ari bityo. Kwonka noyemerera nozima omuntu founder waitu w'ekibiina? Noyemerera noza Omureebi wa Sky TV. mbwenu nyowe okantamujuma. Twaza kuhendera aho na na omwami Honourable Anthony Agaba. Kandi ori chairman wa FDC ahabwa Mbarara ahabwa former Kamukuzi division kandi hoona ori chairman wa LC1 ahabwa Kiyanja cell omuri Mbarara City North division kandi ari national delegate ahabwa FDC. Twagira omugisha kutunga from the horse's mouth ahabw'okuba omuntu obaire ariyo. Enyimwaziyo nambwenu tiwatugambira oku tureebire nitureeba. Okutemba Webare munonga. Okutemba ekisiika. Nk'oku naaba nakugambiire. Haza ohendere. Nk'oku naaba nakugambiire. Ogumize muhendere. Ndikuhendera. Egyo special delegates conference, the only person to chair that special delegates conference naaba ari Wasabiribwa. So meaning aha okuba mutuhambireho nk'oku hariho abantu baahamba bakamutwara. Twiire turi down tingumanya oba nagamba nti wakora gye nonyetegyereza so twiire twine ku protectinga ki chairman waitu kwonka kutuherize kumu protectinga nabo batakubikyenga ahu abaire naza kuraba ba deployingaho police mbwenu twagira mbwenu katwine akananka kaitu akasiika aku twayombekire mbwenu reka aguruke tumukirize kandi hati mbwenu turakora ki nibagira ngu orikuba ashaasire niwe arikukora ki mbwenu tumukiriza. Pooriisi eteera za tiyagaasi oku eteire tiyagaasi kwonka ka agiire ati omunda, itwe orukiiko rwaitu rwakora ki? Rwatandika. Mbwenu nyowe eki nikyo ndikwenda kugambira abanya-Uganda kandi abahagizi ba FDC. Nyowe ekitwire nikinshaasha kibaire kiri amaani ga FDC agu tubaire twine n'abantu abu tubaire twine kushanga tubaire turiyo nituza kuhendera omu ngyera ei tutarikwetegyereza ahabw'abantu bakye babiri omwe bakuronda ebyabo. Egi Uganda harimu ekintu eki nikuza kweta sacrifices ezi abantu barabiremu kuza kuhika ahi FDC eri. FDC egi kuza kuhika ahu eri hakafa abantu baingi, hakarwara abantu baingi, abantu bahendeka baingi. Niinyenda tureebe FDC ahu etandikiire n'abantu abafunire obuvune, abantu abafiire omu kibiina eki. Then hati reero omuntu omwe nandara mafabi ngu we ahabw'okuba nanda obwa gavana bwa Uganda. Mazima ayemerere ayebwe abantu eshagama y'abantu eyafiire ngu ayemerere ngu naaza kukora ebi akukora. Nikyokureebera nitushaasha munonga, nikyokureebera nituza aha ma radio nituza aha ma TV nitugamba, nikyokureebera tugyenzire omu special delegates conference ahabw'okuba abantu baine obushaasi bw'amaani aha kiriyo nikiba omu kibiina kyaitu. Nikyokureebera abantu mbwenu baine obusaasi ka kugira ati ijuka munywani weye owaafiire obundi obu baataire nk'eisasi omu bwire obu n'obu bakuronda akaruuru. Abantu abaabaire bata oshanga abantu bari kubi munonga. Mbwenu nayenda kusiibura abantu bangye ba Mbarara City North kandi nibo abokurugamu actually Mbarara City yoona ndikubagira ngu beyongyere bakore kandi batakaruga aha murimo gw'okugira ngu tufune change. Nasigara ndi Agaba Anthony, Chairperson LC1 wa Kiyanja Cell kandi arikwebembera Kamukuzi Division kandi hati ari ahari Mbarara City. Mwebare munonga. Yebare munonga mureebi wa Sky TV otarugaho ahabw'okuba hariho programs ezindi ezikuza kwija omu maisho aha kuhitsya nyenkyakare Akoragye Edwin na Alex Akankwasa, Olivia Kamusiimwe na Adela kandi tuza kugaruka aha kuheereza ebindi bintu kugyenda omu maisho. Otarugaho Sky TV eiraka ry'abantu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Saturday nga kumenya October Haya mawe mugende kuri endongo David Rutaro izi ni mbarara live munarongo album launch extra Oyo Rutaro ojakura Mbarara University Inn shiringi omutwaro gumwe emitwaro ebiri na teburo za mitwaro atano muje muri endongo ensyaka baba endongo ya style endongo egenda kukusikura ogihurire this is Rutaro a new model Saturday 14 October Mbarara University Inn eja kukwata omuriro haya mureete ebyana ebyanyu amate Hey! Ekyana ekinyirira nk'enyana nekitambura kyona nekirubata nga kirikurubatira aha mutima Wuhu!